A voi 73nak Chin Miphun Ni upatnak le Chin Miphun Ni sunhsaknak ding caah Hakha Times nih Chin Miphun Ni a thawhkehnak kong Pu Si Biak Kam nih a rak ṭialmi ning in tutan ahhin keimah Pa Pui nih ka van relpiak lai. Hi ka rel dingmi ca hi Tlangpi khuami Pu Si Biak Kam tleicia nih a rak ṭialmi a si. Mah hi amah nih a rak ṭialmi a cahran a si. A rel in ka relpiak lai i hi tuanbia hi Chin miphun nih a thawhkehnak phundang deuh tein a ṭialmi a si. Cucaah cun zapi nih Chin miphun nih a thawhkehnak taktak a ruang fiang deuh in kan theih khawhnak hnga ding caah hi Pu Si Biak Kam nih a ṭialmi hi a hramthawk tein a dongh tiang zaangfah tein rak kan ngaihpiak dingin ka van sawm hna. Amah ṭial ningin ka van rel thluahmah ko lai. Chin National Day Chin Miphun Ni. Chin Miphun Ni timi hi miphun dang zong nih sorry Miphun Ni timi hi miphun dang zong nih an ngeih cio. Chinmi zong nih kan ngeih ve. Miphun Ni hi miphun pakhat a funtomtu, lung a rualtertu, miphun caah ruahnak le thazaang a ṭhawntertu ni sunglawi a si. Miphun ni hi fawite le olzaang tein a rak i semmi a si lo. Hlanlio kan pupa Chinram le Chin miphun a daw taktakmi hna thinlung ah Mirang kuttang ramuk bawi chief timi uknak duhlo ruang le democracy uknak phung duh ruangah a chuakmi a rak si. Chin miphun nih a chuahnak dingah revolution timi Kawlholh cun ṭawhlan yi timi cozah uknak thlengnak a um hrimhrim hi a rak herh. Vawleicung ram nganpipi i an revolution kan zoh tikah mizapi thiluannak, i dohnak, hremnak, hranhram rianṭuanternak, forced labor timi hna hi a um zungzal. Cucaah Chin miphun ni a chuahnak ding ah kha bantuk hremnak, rammi hranhram in rianṭuanternak, nehsawh thlanglamnak kha hna pawl zong kha a um ve ruangah sullam a ngeimi Chin National Day a si i Chin miphun i kan rosung a si caah a dikmi Chin National Day a chuah khawhnak a chuahnak kong hi Chinmi mizapi nih fiang deuh in kan theih khawhnak ding caah kan tefa hna le nih an cawn ding le an theih ding tiangin a biapi tukmi a si caah a tanglei bantuk hin ka van langhtermi a si tiah ka hin a ṭialmi a si. Tuanbia ningin Mirang nih Kawlram cu 1985 kum ah an rak lak i Chinram cu 1800 sorry 1885 ah an rak lak i Chinram hi 1890 kum ah an rak lak. Chinram cu chief timi ramuk bawi hmang in Mirang nih an rak kan uk. Chin National Day a chuahnak hi Pu Vom Tu Mawng cawlcanghnak a si tiah Chin National Day kip ah an chim i an ṭialmi hi a si lomi a si. Kawlram tuanbia kan zoh tikah Pu Vom Tu Mawng hi Dobama Siyong he an rak ṭangṭi i an rak cawlcangṭi Mirang dohnak ah khan Kawlram independence ngahnak ding caah hin Mirang a rak dohtu a si. Chin National Day caah a cawlcangmi cu a si lo ti hi fiang tein a lang. Pu Vom Tu Mawng hi 1934 kum ah Mindat peng Wari khua ah Chin Hills Union Organization timi Chinmi lungrualnak bu a rak dirh i Mirang a rak doh hna. Cu pinah Falam khua i an rak tuahmi The First Chin National Conference ahhin Inquiry Commission ah chairman ṭuan ding an rak fial i amah hruainak in ramuk bawi uknak nan duh maw duh lo tiin mizapi kha a hal hna i. ramuk bawi 17 nih kan duh ko tiah an kut an thlir. A nolh ṭhan i ramuk bawi uknak nan duh maw duh lo tiin mizapi cu a hal ṭhan hna i minung 5000 nih kan duh lo, kan duh lo tiah an kut an thlir i cu ni 1948 February ni 20 cu Chin National Day Chin Miphun Ni tiah auh colh an auh colhnak a si. 1951 kum ah Mindat khua ah a voikhatnak Chin National Day cu an tuah. Cu ruangah Pu Vom Tu Mawng hi Chin National Day a thawktu a si an ti lengmang nak hi a si. Chinmi nih tuanbia a sining taktak kan theih lo caah a si. Pu Vom Tu Mawng hi Chin National Day chuahnak ding caah a cawlcangmi a si lo. Kawlram Independence caah a cawlcang i Mirang dotu he a rak ṭangṭi i a cawlcangmi tu a si ti hi Kawlram tuanbia ramkhel tuanbia ah fiang tein kan hmuh khawh. Chin National Day chuahnak ding ah cawlcanghnak cu hi Chin National Day chuahnak ding i cawlcanghnak hi Thantlang peng Vanzang tlang mi hna nih kuli phurh an alnak timi cawlcanghnak in aa thawkmi a si. Chin National Day i a cawlcang bikmi cu Pu Ro Thang a si. Amah hi 1931 ah Hakha peng, Thantlang peng, Matupi peng hna ah rianṭuan ding ah khuate kip ah khual a tlawng lengmang. A phanhnak khua paoh ah Mirang le ramuk bawi nih michia an hrem ning hna, man pek loin kuli an phurter ning hna, cozah rianṭuan caah a lakin thing hna an hlamter hna i Inntual ah thing-ai thing an um ter ning hna kha khuami sinah heh tiah a chim a phuan lengmang i Mirang le ramuk bawi cu a doh lengmang hna. Pu Ro Thang i a chimphuannak thawng in michia pawl zapi pawl cu an lung a fim chin lengmang i Mirang le ramuk bawi huatnak thinlung kha Chinmi mizapi sinah a zual chin lengmang. Mirang bawi le cozah rianṭuan pawl caah an ei ding ration kha Kalaymyo le Kankaw ah man pek loin an phurhpiak michia pawl khuami pawl kha an phurhter lengmang hna mi hna nih khan Mizapi an thin a khenh tuk caah a khenh tuk hna. Pu Ro Thang nih Mirang le ramuk bawi a doh lengmang mi hna kha ramuk bawi nih an theih i Hakha Vuanthok Mr. Hanif sinah an report i Pu Ro Thang cu Tlangpi khua ah amah inn ah 1943 December ni 12 ah an tlaih i a rian zong an phuah pinah India ram Shillong ah thong Mirang nih an thlak. Thong a tlak bu zongah ram le miphun caah India ram i hranhram kuli phurh a um lonak te hna democracy ram ahcun mi zapi nih zalong tein biachim khawh a sinak kong te hna kha ṭha tein thong a tlak lio ah a rak hlathlai. Pu Ro Thang thong a tlak cu Chinmi caah hin hlawknak ngaingai a rak si. 1945 January nikhat ah an chuah ṭhan i tlangpi ah a rak tlung. Pu Ro Thang rian an phuahmi hi Chinmi caah a rak ṭha chinchin. Rian a ngeih lo tikah Chinmi sal luatnak ding tu hi biatak tein caan a pek i rian a rak ṭuan. Khuate kip ah khual a tlawng i Mirang le ramuk bawi doh ding in michia zapi kha a sawm hna. Cu kong cu Vanzang Tlang ramuk bawi nih a theih i Pu Ro Thang cu Vanzang Tlang in Vanzang Tlang kan timi cu Thantlang peng Vanzang Tlang mu Vanzang Tlang in dawi ding tiang in cozah sinah report an tuah ṭhan. Hakha palek nih Pu Za Hu le a hawile 30 he an tlaih hna i Hakha thong ah ni 15 an hren hna. Pu Ro Thang le a hawile nih cun zeihmanh kan tuah ti lai lo tiah biakamnak an tuah i an thlah ṭhan hna. Mizapi cu kuli phurh nih a neng tuk cang hna i Pu Ro Thang lei ah an hung ṭang hna. 1946 September thla ah Vanzang Tlang, Zahnak Tlang le Khualhring Tlang hna ah Khualhring Tlang hna kha Farrawn khua ah pumhnak a tuahpi hna. Pumhnak timi cu tonnak. An meeting ah cun Rangoon Governor Herbert Rains biachimmi forced labor timi hranhram in rianṭuanter ti um hlah seh, um ti hlah seh timi bia kha Farrawn Middle School headmaster U Phu Kha cu lio i an headmaster a simi U Phu Kha kha bia hmaan a si maw si lo tiah a rak hal. U Phu Kha cu mifim cathiam hmasa a si i Rangoon governor bia hi hihi a rak theih balmi a si. 1946 October ah Thantlang peng Circle 5 Conference cu lio cu Circle tiin an rak i uk lio, an rak i hruai lio si. Circle 5 Conference cu Hriangkhan khua ah an tuah. Khualtlun zan ah ramuk bawi Pu Mang Ling hruainak in bukhat michia zapi michia timi hi hlan lio kan pale holh si i bawi a si lomi zapi kha michia ti si. Michia lei in Pu Ro Thang hruainak in bukhat tiin a dangdang in meeting an tuah. Cu meeting ah cun a khua in khuabawi an kai hna i minung 300 hrawng an tlung. Ramuk bawi hruainak in bia an chahmi cu michia pawl hi SCOP timi Supreme Council of United Hill People ramuk bawi pawl lungrualnak bu ah kan luhpi hna lai ti hi a rak si. Michia lei in atu i ka van chimmi kha ramuk bawi lei kap nih bia an chahmi si. Cun michia lei kap in bia an chah vemi cu SCOF timi luh kha kan duh lo ti si. Supreme Council of United Hill People timi kha a tawinak in SCOF tiin an ṭialmi si. Mah kha luh kha kan duh lo ti si michia lei kap in. Pahnihnak ah kuli phurh le thing on kan duh ti lo. Pathumnak ah kuli phurh altu committee tuah siseh. Palinak ah techin fapar tiang roco in uknak kan duh lo. Panganak chiah kan tho ti lai lo ti a si. A thaizing zarhteni ah Pu Thang Hnok inn tual ah zapi tonnak meeting cu an tuah i a hmasa bik ah Pu Ro Thang cu biachim an thiah. Pu Ro Thang nih cun Mirang le ramuk bawi nih michia an hrem ning kong, India ram zongah forced labor timi hranhram in kuli rianṭuanter a um ti lonak kong hna kha a chimh hna i mizapi an lung a fian caah 1946 October ni 33 ah a tanglei bangin biachahnak an tuah. Hi zawn te ah hin van fianter ka duhmi cu hi Hriangkhan i conference an rak tuah hi 1946 October ni 33 a si i atu Chin miphun ni a thawh hi cu atu nai kan van rel bantukin 1948, sorry, makha cu ka van palh la, hi hlan ah hin an rak tuah cang tinak si. Hin 1946 October ni 33 ah hin a tanglei bantukin cu lio i an biachahmi cu an ṭial. A cunglei kan rel bantuk khan pakhatnak ah scoff lu kan duh lo, kuli phur le thing on kan duh ti lo, pathumnak ah kuli phur altu committee ser siseh, palinak ah techin fapar tiang uknak hi a chaan i chaan ro bantukin i chaan i uk kan duh lo, chiah kan tho ti lai lo ti hna hi a si. Cun officer biara zong thim an si cu lio ahcun. Cu i officer biara an thimmi hna cu pakhatnak ah Mang Dun, Saikah, pahnihnak ah Jemidar Khensa Tikir Vice Chairman, pathumnak ah Lendun Vanzang Secretary, palinak ah Rothang Tlangpi Joint Secretary, panganak ah Thlakhar Thantlang Treasurer. Hi hna nih Vanzang Tlang kuli phurh alnak tiin duhlonak ca an ṭial i Zipeng le Vuanthok bawi sinah kawpi pakhat ve an pek hna. Vuanthok bawipa nih cun office bearer pawl cu a auh hna i Pu Ro Thang cu Hakha a kal i Thantlang Pu Thla Khar a hun i sawm pah. Mr. Hanif nih cun an pahnih in a zung chungah zinglei suimilam pakua in chun suimilam 12 tiang a dirter hna i bia a hal hna. A hro pah hna, a sik pah hna, a tlerh pah hna. Hanif nih cun Pu Ro Thang, you set fire in Hriangkhan, the smoke rise up in the air, the flame will follow soon tiah a ti. Hihi Mirang holh in Mr. Hanif nih a rak timi si. A Lai holh cun amah Pu Si Biak Kam nih a ṭial ning ahcun Ro Thang, Hriangkhan ah mei na kau i a khu van ah a kai cang. A rauh hlan ah mei alh a chuak cang lai tinak a si. Zeidah an tuah a ti. Pu Ro Thang nih cun zeihmanh ka tuah lo. Meeting an tuahmi catial an thiam lo caah ca ka ṭial piakmi hna, record ka tuah piakmi hna a si tiah a leh. Mr. Hanif nih cun nangmah le mi tlawmte nih Mirang cozah cu Chinram in nan kan ṭhawl a si ko lo mei tiah a hun hro colh. A peh rihmi cu Mr. Hanif nih mu Mirang nih Japan ral kan doh i kan tei cang. Chinram cu Mirang nih kan in uk cang hna. Cozah nih kan rian fial awk le kan herhmi ṭuantu dingah minung kan herh. Kan ei ding caah rawl kan herh. Chinram ah rawl a um lo caah Kawl rawn ah nan kan phurhpiak a herh. Chinram ah tlanglawng le motor a um lo caah minung nih nan keng in nan van kan phurhpiak a herh. Tlanglawng le motor lam kan tuah a si ahcun nanmah tangka in tuah ding a si caah ngunkhuai tampi nan pek a hau. Chinmi nih rupees fangli in inn khat ah nan pekmi nan thawhmi hi zipeng kum khat thlahlawh hmanh a si lo. Tlanglawng le motor lam caah ngunkhuai nan pekmi a um lo caah lam kan tuah kho lo. Cozah rianṭuan pawl caah rian cu oh, sorry, cozah rianṭuan pawl caah ration cu Kawlrawn ah phurh ding nan al a si ahcun ram kan uk kho lai lo. Kanmah ṭhawlnak ding ah hriangkhan ah mei na kau cang. Na kaumi mei atu ah al a chuak cang lai tiin a hmaika ah cun a dirter hna i a hro a cer hna. Mr. Hanif nih cun, Hey, Mang Hlun, HC Ciadun hei au law hi pa hi thong ah hei chia u tiah a ti. Pu Ro Thang nih cun ralṭha ngai in hitihin a leh ve. Mr. Hanif, Japan ral dih chung vialte Chinmi nih ralkap in siseh, chawva in siseh, kuli phurh in siseh, kan nunnak thiluannak in siseh, Levi in siseh, kum li chung kan in bawmh hna i Japan ral zong nan tei. Keimah hi India ram zongah thong ka tla i keimah ka hmuh tawk ahcun Chinmi nan kan hman bantuk in miphun dang zong nan hman khawh ṭung hna lo. Chinmi cu saram hmanh saram hman bantukin pei nan kan hman hi. Hriangkhan i Chinmi nih an duhlonak an langhtermi ca ka ṭial i kan pekmi ruangah minung 300 can ah thong kan thlak lai na ti a si ahcun kaa lawm ko lai. Ṭha tein proceeding open tuah law ka sualnak kha charge tuah law Judgment order he section number he upadi number he phungning tein taza na ka cuai a hau lai. Atu ahcun hlan Japan uk bantuk in mi ka huh i biachim thlauh khawh a si ti lo. Mi vialte nih an duhmi kha an chim i an ṭial khawh ko cang. Force timi hranhram in fial hnek timi in tuahter khawh a si ti lai lo, a ti. Hriangkhan khua i an biachahmi kha a ṭialpiakmi hna a si tiah sorry Hriangkhan khua i an biachahmi kha ka ṭialpiakmi hna a si tiah a leh ve. Mr. Hanif cu Lai meithal ṭekkau pakhat a rak i put i zung ahcun a ra ṭhan. Pu Ro Thang cu meithal cu a pek i hitin a lem ṭhan. Khua lei ah va kir law kuli phurh duh lo pawl kha an duhnak ding in va chim ṭhan hna. Nanmah bantuk phunglam hngal deuhmi nih nan chim ahcun an ngaih ko lai tiah a ti. Pu Ro Thang nih a lehmi cu nangmah vuanthok bia hmanh an ngaih duh lomi cu kei ka bia cu ahohmanh nih an ngai duh lai lo a ti i a chuahtak. Pu Ro Thang nih cun khuabawi thawng khuabawi thawng a hei thanh hna i kuli phurh an inn fial hna ahcun Hriangkhan i kan biachah ning te khan kuli cu ahohmanh rak phur hlah u tiah a ti hna. Hriangkhan ah Vanzang tlang hruainak in meeting an tuahmi an tuah timi cu Mr. Hanif nih cun a theih le cangka in Vanzang tlang nan kuli phurh caan a si tiah ca a hun pek colh hna. Vanzang tlang upa cu an i ceih i kan biachahmi a si caah kuli kan phor kho lo tiah thawng an hei thanh ve. Vuanthok uktu a si caah Uktu nawl buar upadi in tlaihnak order a hun thanh i palek pariat a hun thlah hna. Kuli phurh a duh lomi vialte tlaih ding, khua meithal vialte tlaih dih ding ti a si ko. Vanzang tlang upa min vialte cu an hun i ken i khua khat hnu khua khat in an tlaih hna. Hakha ah rak kan zul u ti a si. Khuami nih an timi cu anmah lawng hi kuli phurh a duh lomi cu an si ṭung lo, kan dihlak in kan si an ti hna i aa thawh kho paoh i thawh u tiah khua kip thawng an thanh hna. Hanif nih cun Hakha certual ah a pumh hna i kuli cu nan phur lai maw phur lo, nan phur lo ahcun thong ah kan thlak dih hna lai tiah a hal ṭhan hna. Kan phur lai lo tiah an au ṭhan. Mr. Hanif nih cun palek bawipa Cu lio palek bawipa timi cu Ciadun cu minung pasarih in thim hna law thong ah thla hna tiah order a hun pek. Pu Ciadun nih cun innka cu a on i upa pasarih in lut u a ti hna. Anmah lawng kuli phur al mi an si lo, kan dihlak in kan si an ti i an dihlak in an lut. An dihlak cun nan i tlum ṭung lai lo, chuak u a ti hna i an dihlak cun an chuak ṭhan. Minung pasarih lawng in lut u a ti ṭhan hna i an dihlak in an lut ṭhan. Chuak u a ti hna i an dihlak in an chuak ṭhan. Lut u a ti hna i lut u a ti hna, chuak u a ti hna i zeitihmanh in thong ah a thlak khawh hna lo caah zanlei suimilam pathum tiang Mr. Hanif nih cun a lang in a zoh ko hna. Hanif nih cun Ciadun zanlei suimilam pali tiang thong na thlak khawh hna lo ahcun nangmah kan phuah lai a hun ti i Pu Ciadun nih cun Ciadun cu a thin a phang tuk cang i lut u a ti i an dihlak in an lut ṭhan. Mr. Hanif cu zeiti awk a hngal ti lo i State Chief Pu Kio Mang a va sawm i an ra. Pu Kio Mang nih cun Vanzang tlang upa hna kan fim kan fim nan ti ṭung. Mah ti luh le chuah cu hi maw fim a si? A bia in teh nan fimnak cu nan langhter tiah a hun ti hna. Cu tikah cun Vanzang tlang upa nih khua an ruah ṭhan i khua le ram caah zapi aiawh in minung pasarih an i thim hna. Pakhatnak ah Pu Len Dun, Vanzang, pahnihnak ah Pu Kap Luai, Vanzang, pathumnak ah Pu Kap Lian, Farrawn, palinak ah Pu Ceih Hnin, Lungding, panganak ah Pu Hrang Dawn, Tlangpi, paruknak ah Pu Rual To, Tlanglo, pasarihnak ah Pu Chum Thang, Tlanglo. Cu minung pasarih cu thong ah cun an lut i a dang vialte nih cun nan lo kan in thlawhpiak hna lai, nan nupi le nan fale si khawh tawk khin kan in zohkhenhpiak hna lai an ti i an tluntak hna. Thongtla pawl nih sal luatnak dingah fimnak ngei lo kan si, thong chung kan um tiin hla an phuah i lungding ceihhnin nih a aw a tuahpiak hna. Mah a hla cu amah Pu Si Biak Kam nih a ṭial ning ahcun Chin National Day hla tiin a ṭial. A phuahtu Vanzang Tlang, Thongtla pawl, a aw Lungding khuami Ceihhnin. A hla ka van rel piak hna lai. Caang khatnak ah Maw kan khamtu Bawipa kan in halnak hi ngai tuah. Velngeihnak in sifahnak chungin na min thangṭhat usih. Harnak thonginn chungah thluachuah kan pe tuah. Pathian kuttang ah siangpahrang nih vawlei cung a pen cang Lairam tiang. Caang hnihnak. Dawtnak um lo sifah kan inmi vialte kannih vial nih Lairam sal luatnak ca fimnak ngei lo kan si ca thong chung kan um lungdong lo tein kan zuam cio cang lai kan Lairam caah lungkhat in um cio u sih. Pathian kan bochan ahcun kan duhnak a tling lai. Caang thumnak. Vawlei milian pennak a rawhnak caan a nai cang. A hmun lai lo vancung khua ah lunglawmhnak a tling te lai. Kan Pathian nih a kut in a kan hruai lai. Nan thlacamnak lungdong loin I zuam chin u Khrihfa vialte hna. Caang linak. Bawi Jesuh nih vailamtahnak cungah vawlei sualnak ca a thih bangin kannih hnangamnak le daihnak ca a si a si a lianngan bik Pathian Bawipa nangmah tuahnak kha a ngan khuaruahhar a si uktu siangpahrang thangṭhat u. Hihi thong an tlak bu in an phuahmi hla a si. Cutin thlali thong an tlak hnu ah Pu Len Dun cu Vanzang tlang ah an thlah i kuli nan phur lai maw phur lo tiah va hal hna tiah an ti i khua upa pawl he cun Tlangpi khua ah i tonnak an ngei i kuli cu kan phur lai lo. Va kir law thong ah cun va tla ko rih u. Rengkun Governor Herbert Rance sinah appeal a zukhannak kan tuah lai tiah biachahnak an tuah. Rengkun ah cun ahodah a kal lai ti an i hal tikah tlangpi Chawn Hnin le Sopum Ṭial Hup nih kanmah kan kal lai an ti. Mah hna pahnih hi ralkap chuak an si i kala holh a thiammi an si. Kha lio caan ah Mirang bawi sinah kala holh in biachim khawh a rak si. Pu Chawn Hnin le Pu Ṭial Hup cu Rengkun kal ah an i thawh i Falam Zipeng sinah an luat i an lut i an konglam an chim pah. Zipeng nih cun nanmah nih hin governor sinah zeidah Ready. Kan nun ah cawmke.